Gedung-gedung sini gitu. Wan, gua orang mimisan aja dari malam. Kagak berhenti-berhenti. Ah, lu berantem kali bini lu tak kelengking. Orang kata kodar aja dari hidung nih. Nah, itu namanya lu malas dalam dong. Lu ujung-ujung kemari ya, gua saya obat ampuh. Bener kagak ini? Bener, udah pokoknya ampuh dah. Awas lu bohongin gua ya. Ya. Udah lu jam-jam di mari ya. Ya. Yang mana-mana? Ya, udah lu jangan lama-lama ah. Ya. Mau kata apa kata? Apa jadi kata sih lu, Wi? Lagi badan gua udah gak enak begini. Dong, gila, kayak bayar 3 hari lu, kayu banget. Nih, gua bawain obat yang ampuh. Dong apaan gini ya, Wi? Ini badan katuk, emang gua mau netein? Bukan begitu dong. Tadi gua udah nyampe ke apotek. Pas gua ngerokok kantor, udah kagak. Gua balik lagi kemarin. Bilang aja lu nggak punya duit. Nanti lu tahu. Udah mari udah. Wah. Ini cukup kali itu segitu. Lah parkirnya mana? Ya ilah, parkiran doang juga. Habis dah tuh dah. Kalau begini kan lancar urusan. Lu jam-jam di mari ya. Ya udah kita cariin ah. Ya, yang mana-mana. Jangan lama, lah. Ya, bentar. Apa sih yang? Busut deh, token. Baru tadi aku beli. Ya udah ya terbit. Dari mana ya? Nah, yang ada aja gua kali ya. Mana kali itu orang? Toko juga pulang juga ini. Aduh, mana sih lu lama banget? Jalanan macet dong. Mana buat gua? Udah, nggak usah pakai obat-obatan. Gua di jalanan keringetan sama kata orang gua. Kalau orang pada dalam, ini obatnya daun saga. Daun saga? Makan apa diminum? Udah, nang-nang baik. Udah jam-jam lu ah. Ini udah jadi. Nah, ini obat asli dari tanah Betawi. Diminum ini? Oh. Udah. Gua mau pulang. Jadi banyak perabotan nih, mau gara-gara obat lu. Iya, ya, Ya udah ya, gua balik ya. Iya. HP gua hampir lupa. Mahal nih gua beli. Bawa. Duit gua mana? Duit lu udah gue token. Biar gua nyanyi aja.